Wi tid i d-yettwalin TQ5, tadwilt n wass-agi, ad nruḥ i tikkelt nniḍen ɣer Libya. Libya, ass-agi kan, yella-d kiki yiwet tedyant i yessefraḥen mliḥ mliḥ, d akken teffeɣ-d i tikkelt tamezwarut, la première promotion, les diplômés licence n tmaziɣt di Libya, deg At Willul di Ẓwara. Ilmend n wannect-agi, nesɛa zzher d akken Masin Ferkal i d-twalam d acḥal n tikkal atan din. D netta i ɣ-d-yewwin tugniwin-agi, maca tavidyut truḥ am akken ass-agi trisiti di Libya ur d-iṣewwer ara la cérémonie d-yellan ass-agi. Maca yewwi-d sin inebgawen n tesdawit n Ẓwara. Tazwara, s-iniɣ i Masin Ferkal, azul fell-ak a Masin. Azul fell-ak a Racid, azul i tid d wid i d-isellen. Ma d win i yellan tama tazelmaḍt-ines, wagi d le doyen de la faculté de Ẓwara n At Willul, n tesdawit n Ẓwara, d Mass Nafaɛ Malti, ma iniɣ azul fell-ak a Nafaɛ. Azul fell-ak, mamek telliḍ? Swal fell-ak, tanemmirt-ik a Nafaɛ. D-uɣaleɣ ɣur-k, am kečč am Masin, ad nebgi wis kraḍ. D yiwen umeɣnas, Neǧmi Ḥamisi, ilmend kan n usmekti d akken tasdawit n Ẓwara truḥ akkaki kra iɛeggalen-ines ar tesdawit n Bgayet, anda tewwi-d iselmaden iqbayliyen, tura ma la ɣelṭeɣ ala rebɛa iselmaden, d netta i iruḥen iqelleb-d ɣef iselmaden n tmaziɣt, ad nuɣal ɣur-sen si tmurt n Leqbayel. Ad s-iniɣ azul fell-ak a Neǧmi. Azul, azul, azul fell-ak Mass Racid, azul ɣef midden lli llan deg-k, d midden lli sellen deg-k. Merḥba s kul, tanemmirt lli nella did-wen, yeɛni f lmubacer kul, da nelmed ɣer-neɣ, la s Ẓwara, newweḍ Lebgayet, neẓra midden ɣadi, d listiqbal, d lferḥ s ttasis n lqism, lferḥ kan ɣer-sen d ameqqar, kan did-neɣ aɛla tɣusa tella. Ad uɣaleɣ ɣur-k a Neǧmi s telqayt, maca tura ad s-fkeɣ ameslay tazwara. Masin Ferkal, a wi yufan ad teḥkuḍ le contexte historique, amek i d-yusa tikti n uselmed n tmaziɣt di tesdawit n Ẓwara, si tazwara, amek i wwḍen, armi wwḍen, ssufɣen-d une promotion de licenciés n tmaziɣt. A wi yufan ad teḥkuḍ akk annect-agi, Masin. Amek i wwḍen At Willul, sɛan dagi un département de langue amazigh, ass-agi, on a assisté à un événement historique où la première promotion de licenciés en études amazigh est sortie. Donc, on a sept étudiants, sept licenciés que l'université de Zouara, auquel l'université de Zouara a fourni un diplôme, un diplôme de licence. Donc, ayagi yella-d d'abord s tegrawla, s tegrawla i gan Imaziɣen deg useggas n 2001, akken teẓram irkelli, akken teẓram irkelli, Ilibiyen gan tagrawla mgal Qeddafi, Imaziɣen kkan di tegrawla-agi, non seulement kkan di tegrawla-agi, d acu, sbedden amennuɣ ɣef tmaziɣt, sbedden tamaziɣt, rran-tt ar zdat, ar zdat umennuɣ-nsen. Imi yeɣli Qeddafi, tinbaḍin neɣ tanbaḍt neɣ les institutions libyennes ur ṭṭifent ara deg wawal-nsent, bɣant ad rrent di rrif Imaziɣen, tamaziɣt. D acu Imaziɣen ur qbilen ara, d'abord ur srisen ara uzzal, yerna bnan i wakken ad d-awin izerfan-nsen. Bdan s usɣar, s uselmed n tmaziɣt di primaire, mebla ma yeqbel le gouvernement, finalement, le gouvernement yuɣal almi yeqbel. Et entre-temps, des démarches ont été effectuées par des militants amazighs et le gouvernement libyen, il a pris une décision, la décision 18 2015, non, 2014, docteur Nafa va nous le préciser tout à l'heure, par laquelle ils ont donc décidé la mise en place du département des études amazigh à Zouara, à At Willoul, donc c'est la faculté d'At Willoul qui dépend de l'université de Zaouia. Mais bien sûr, pour mettre en place ce département et lancer le diplôme de licence, il a fallu trouver des enseignants. Bien sûr, ces compétences ne sont pas disponibles en Libye. Et c'est pour ça qu'un groupe de militants, Hein? Donc, c'est une délégation de trois personnes, donc fait partie du BMSI, s'est rendue en Kabylie, plus exactement à Bgayet, à l'université de Bgayet, où ils ont pu trouver des jeunes diplômés kabyles qui ont accepté de venir, hein, se lancer dans cette aventure de mise en place d'une licence et, bien sûr, de l'animation de la prise en charge pédagogique de ce département des études amazighes. Donc voilà, les cours, donc le département a ouvert ses portes en 2015. Les cours, ils ont commencé en 2015. Malheureusement, c'était dans des difficultés assez particulières, parce que teẓram irkelli belli en 2014-2015, tella lgirra, la lgirra dagi di la Libye. Par la suite, tebɛet-tt-id lgirra 2019-2020, quand Haftar s'est attaqué à Tripoli. Il y a eu le Covid. Donc, vous voyez, c'est dans ce contexte très complexe que toute l'équipe, hein, toutes les équipes, aussi bien administratives, donc, qui est menée par docteur Nafa Amarti, qui est le doyen de la faculté de Zouara, qui a été le premier chef de département, donc, des études amazighes, que par des militants comme Ridmi qui ont fait tout pour faire venir des enseignants de Kabylie, que par justement le formidable travail qu'ont effectué les quatre enseignants kabyles, qui ont dû, bien sûr, apprendre tawidult, qui ont su vraiment faire un travail formidable avec ces jeunes, et moins jeunes d'ailleurs, d'Ath Millul, qui ont voulu faire des études amazighes. Voilà. Tanemmirt a Massina ɣef usefhem usegzi-agi, ɣef lkunt-agi i d-teḥkiḍ akka amek i d-yella wannect-agi. S tidet, Nassim Tiɣit, Iɣit, d yiwen n unelmad i ssneɣ aṭas aya di Bgayet. Atan tura yuɣal d aselmad dinna di Libya. Yella gar imezwura, ad d-yili d anebgi, netta d wiyaḍ, i sya ɣer zdat. Ad d-smektiɣ kan wigad i d-yettwalin TQ5, asmi ruḥeɣ nekkini en Libya, ruḥeɣ snat n tikkal, tikkelt tamezwarut di ɣuct 2012 u tikkelt tis snat di yennayer 2013, wwiɣ-d aṭas ameslay d Imaziɣen n Libya, nniɣ-asen d ulaqrar ad nebnu tiqenṭyar gar Iqbayliyen akked Imaziɣen n Zwaṛa, newwi-d ameslay aṭas akked Fetḥi At Xlifa, yellan mmi-s aselway aqbur, yeɛni n CMA, yeɛni yellan d mmi-s n Zwaṛa, nniɣ-as d ulaqrar ad nmuqel akka, ldi tewwura gar iselmaden i yellan n tmurt n Leqbayel akked kenwi, ad teldim umwa un département, ass-a atan ihi tewweḍ, acu i yewweḍ lebɣi, atan ldin en 2015, akken i d-yessefhem Nassim Fakal, tout un département de la faculté, di tesdawit n Zwaṛa. Seqsi, ad iruḥ tura Mass Malti Nafaɛ. Malti Nafaɛ, keččini, akken qqaren s taɛrabt عميد الكلية بجامعة زوارة, neɣ doyen de la faculté de Zwaṛa. Est-ce que tufiḍ akka iɛewwiqen, les obstacles, neɣ lɛaraqil s taɛrabt, di fetḥ, neɣ bac ad yeldi le département-agi n tmaziɣt di Libya? Est-ce que llan iɛewwiqen, tufam-d iɛewwiqen? لا، باقي ما تكمل. ولا هذه العراقيل التي تقارن زايد عادي يعني. لأن أنت الإجراءات ممكن كان الإجراءات كلها تشممك الإجراءات والكنين. غير الأقسام مثلًا، غير الشعب. إلى الأقسام ديس أي يقول في سنة المراحل. في سنة المراحل. مرحلة تمزوار، على فكرة، شخص الصح من كلية شد الجامعة. واي. لا. مرحلة تمزوار أني الاجتماع لما كلية الأقسام. أنا الموقع. وبعدين تحول مجلس إدارة الجامعة، أنت الجامعة تزوج. الجامعة تزوج تو تكون 32 عميد كلية، دي 32 كلية. هاي. ويا الموافقة ديس الأغلبية. وقت عرض الموضوع بالنسبة لمجلس الإدارة، اللي كان الأغلبية، يعني كملوا أكثر من 98%. Donc, c'est vraiment la majorité des doyens des facultés de l'université de Zaouia, qui a décidé la mise en place de ce département de tamaziɣt. Donc, Mass Nafaɛ, après, tceggɛem une délégation, tceggɛem une délégation ar tesdawit n Bgayet, tura Mass Hamisi ad d-yessefhem annect-agi, amek i truḥem Libya, neɣ ar Bgayet, en 2015, 2015, wid kenwi tqeṣṣrem, thedrem ar taggara. من بعد ما Wḍeɣ lqarat n lwazir n ttaɛlim, ira lqism n udellel n yal muwafqa, nǧehhez lqism s lǧihazat n skul. Mbeɛd, bis tertibat di midden deg Bjaya, ad kkreɣ si-sen, Duktur Murad Ucici, Murad Ucici, f ubrid n wakil lwizara n qqaren-as Musa Ḥarim. Qerrneɣ lmawɛid did-s, lirtibaṭ. Neffeɣ sani s zzwara, ass n 3 nuvember 2015. Neffeɣ ssaɛa 8 n talji ṣṣbeḥ. Nkan ssaɛa waqila 2 d uzgen deg yiḍ. Ffɣeɣ ṣṣbeḥ, ssaɛa 8 ṣṣbeḥ, direct ar Bjaya, tebrid n lberr. Nudef, nekcem Tunes, Tunes nudef Tbessa, s Tbessa nuli Nord, Bgayet. Wa Bgayet, newweḍ din. Ass n tani yum, netlaqa d Sid Murad Ucici, yan-aɣ lǧamiɛat Ɛebderreḥman Mira, lqism n lluɣat. Netlaqa d lmejmuɛa din, ncekreɣ aṭas s umkan i wehni-t, Sid Nabil Mehdiwi, yestaqbel-aneɣ lqism, Sid dis, aɛtaqed, Kamal Buɛmara, tlaqa did-neɣ, reḥben seg-neɣ, yeɛni, weffɣen ɣer lǧew n aytma, aytmaten, da tmitiɣ tawalt, manaxt Kamal Buɛmara d Nabil, qbel isi ɣur-neɣ rebɛa n leqsam n tmaziɣt n Lezzayer. Rebɛa n leqsam n tmaziɣt n Lezzayer. Tura ɣur-neɣ xemsa deg Lezzayer. Ɛac ɣur-neɣ rebɛa bes. La, ɣur-neɣ xemsa. Rebɛa n leqsam llan deg Lezzayer. Lqism lxames n tmaziɣt yella deg Zwaṛa. Lakin tura ɣur-neɣ xemsa n leqsam. Awal uh d ameqqar, yefka-aneɣ, yeɛni, power, xtarna-aneɣ iselmaden. Aɛtaqed kan licraf n Zahir Maksim. Zahir Maksim, wa, netta li iracceḥ Sid Nassim Iɣid. Mbeɛd, wwḍen Lexḍer Dader d Yunes Amesɛudi. Netlaqa did-sen, necreḥ-asen lwaḍɛ, ma akken nebda-d, d acu lijraat n deg Libya. Yeɛni, kanen d irgazen, irgazen lɛali, qbalen, yeɛni, neqqim simana, ẓer deg Bjaya, wat lmunasaba nruḥ l Akfadu, neḥḍer lmahrajan amiw taqafi, yusa-d dis, Rebbi ad t-yerḥem, d Si Smaḥ, ameɣras-nneɣ ameqqar Yidir, neḥḍer lmunasaba, yusa-d din l Akfadu, yiwen yiḍ. Xalas, nqeḍ cwiya, nega ddur cwiya deg Bjaya, ass n 10 nuvember, kan newwi abrid-nneɣ, nettafaq, necnin d iselmaden. Mec abrid, mbeɛd wwḍen-aneɣ 15/12, 15 disember 2015, kan deg maṭar Ǧerba Jerzis, tmurt n Tunes. Nruḥ nestaqbel-in ɣadi deg Ǧerba. Nusa-d si-sen Zwaṛa. Tudel rriḥla. La su, yeɛni tutlay su kan ddufɛa tamezwart txerrej, tkemmel. Ncallah Rebbi ibarek, sugur abrid yelha di tmaziɣt. Tanemmirt a Mass Hamisi ɣef ttfaṣil-agi i d-tefkiḍ. Tura nebɣa ad tili tadwilt-agi wezzilet, akken kan ad nessiweḍ ay isali, d ayen yessefraḥen. Ad nawi ameslay ugar, ahat, a Masin, bac ad neḥku ɣef ahil J'imagine, akken i qqaren s tefransist, belli ahil i yellan, qui est appliqué, d win i yellan di tesdawit n Bgayet. Ad nawi ameslay ugar akked Nassim Iɣit d imeddukal-is di tegnit nniḍen. Ma yella kan, ma yella nebɣa ad t-id-ternuḍ kan, a Masin, uqbel ad nekfu tadiwennit-agi. Alors, nekkini, j'ai envie de féliciter, Seigneur, ayyuz, ayyuz, d'abord, et la direction de la faculté qui a soutenu le département, qui l'a porté, parce qu'il a fallu ce soutien, disons, politique, hein, au-delà de l'administratif, qui est politique. Tanemmirt akk i imeɣnasen n At Waylul, i yennuɣen, i ixedmen, i yuzzlen i wakken ad yili département-agi, nniɣ-ak yerna iselmaden Leqbayel, dans des conditions très difficiles, xedmen dagi dans des conditions inédites, ils méritent vraiment, ils méritent beaucoup de considération. Voilà, donc, Imaziɣen daɣen, anda bɣun ilin, ilaq ad fken azal i wayen ixeddmen Imaziɣen dagi, ama deg At Waylul, ama anda nniḍen, acku ma yella Imaziɣen ur sen-fkin ara afus, ma yella Imaziɣen ur fkin ara taḍat i wayen xeddmen, wiyaḍ, icenga-nsen ad ten-skufren, zemren ad ten-snegren, akken bɣan ad snegren akk tamaziɣt anda nniḍen. Ilaq ad nẓer belli Imaziɣen ass-agi di Libya ṭṭfen, wwin-d iman-nsen akken i qqaren akken, d acu, on est en sursis. On est en sursis, il y a beaucoup de forces qui travaillent contre nous. On doit les soutenir, on doit être à leur côté. Alors, wissen d acu yebɣa ad yernu gma. Justement, a Massi, tura as-fkeɣ ameslay i Mass Malti akked Mass Hamisi, ma yella win yebɣan ad t-id-rnun uqbel ad nekfu tadwilt-agi. Mass Malti, yella win yebɣan ad t-id-ternuḍ, Mass Malti? Tanemmirt fell-awen tameqqrant bzayed, lakin tawaḍ deg leɣman yella d yuḍa unas lmecruɛ n ttaxerruj, d addal n tmaziɣt ɣer ammas n tmurt Zawara Libya. Tanemmirt-ik, a Mass Malti. Mass Hamisi, ma yella win yebɣan ad t-id-ternuḍ? Tanemmirt, tanemmirt i kul. Kemma nella d ufus, yiwen lxedm. Tanemmirt i Mass Masin, siweḍ lḥis-nneɣ lɣerwel. D amak yewweḍ lḥis n Imaziɣen n Libya, d snan ɣer aytmaten-nneɣ deg tmurt n Lezzayer, deg Lmerruk, deg llan tmurawin n Iṛumyen. Mci nella, neqqim neggur, tagrawla-nneɣ teqqim tella, anda naweḍ tilelli Imaziɣen n ddunit kul. Tanemmirt-ik a Mass Hamisi Nejmi, tanemmirt-ik Mass Nafaɛ Malti, tanemmirt-ik a Masin Fenkal, ɣef wayen akk i txeddmeḍ, atan aql-ik tura di Libya, d acḥal aya, truḥeḍ temdint Tuni, ama di Tunes, ama di Libya, u tanemmirt-ik ɣef wayen akk i txeddmeḍ a Masin. Ma nekni n TQ5 nṛeggem-awen-d akken ad nruḥ yiwwas ɣer Libya, ad nẓer yakk tazwayt-agi n Zwaṛa, d le département n tmaziɣt, ad nẓer akk acu yettwaxedmen dinna di Libya, u sya nemlil di tedwilin nniḍen, di tsental nniḍen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.